Hello, welcome back to Therapist J. Aji bi ekta khushi la kotha ase. Manu khan dur dur pra kinika biswas kurina ahe, takhan enika biswas pra he manu khan bhal hoy. Enika manu khan chutu mutu bemar matha te hoi jaise koile logo logo bhoi nakhabo lage. Aro manu khan enika tension loi kena depression te najabo lage. Manu khan ene upai bisaribo lage, upai bisarise koile kote bi pai jabo. Apni laga usor te jai kena apni laga doctor khan ke bi apni khan consult kuribo pare. Khushi mushi pata sata etu khan nacholabo lage, janibo lage etu khan kene hobo. Aji moikhan ekta bhuni tai bi dur pra ahise, tai laga ekta chutu testimony loi lobo. Tai ete ahi kena kinika khushi paise, kinika tai labh paise ne nai ene na. Apni la naam tu koi dibo ekbar. Moi la naam toh Rumbini ase. Acha, apni kote pra ahise? Renthan. Acha, apni la bemar tu ki thakisile? Gastric aro etu nerve laga bemar. Aro matha tu? Matha khan sob chole. Kote kote beraise nai apni? Guwahati tak jaise moi. Aro bhal hua nai? Bhal hua nai. Aro etu ki koi, rati ghumabole napare eneka bi thake? Rati te ghumabo napare aro pusna pusna hoi thakibo gao toh. To apni to bhabna korise etu to bhal nohobo niki, eneka dawai bi bishi cholai dise na alag alag? Bishi cholaise dawai toh. Aro moi toh moribo naki, gao toh bhal nohobo naki, chinta ki, hetu para mori jabo naki, eneka bhabi thakise. But hoile bi Isor morom kurina tai ekbar Isor la program hoi kena tai etu jaga te ahise. To ekbar pura bhal hoise nai? Bhal hoise, bishi bhal hoise, Isor morom pura. Ekbar pura hai na? To kali sham te kina kurina bhal hoise, kina janise apni? Apni dawai sawai hali dia pura sob. Etu matha te tel hali ase na? Etu pura aram paise. Acha, etu treatment laga naam tu Shirodhara ase. Manu khan ghumabo napare, manu khan dawai bishi cholai kena matha khan kamuri thake, juli thake, ghumabo napare, restless ekta thake, mon te ekta bohi thake. To etu moikhan Shirodhara ekta treatment kore, etu pura manu khan depression, anxiety, sleep problem, headache, dizziness, matha ghurai thaka khan etu khan bi manu khan aram hoi jai. To etu boini bi ase, tai bi, apni bi first aha to phuli kena thakise na olop na? Hoi, hoi, phuli. To kaliye saise na? Hoi. To kine aram paise na? Aram pai ase. Kote aram paise? Hosa kobi de, ki ase, ki ase, etu kobo de. Kote aram paise apni? Oh, moi last kote olop olop dikhi ase. Okay. Apni chuku te olop olop dikhi ase. Hoi. To tai chuku te olop olop dikhi ase. Baki gao khan olop fresh hoi ase na, aram paise? Hoi, aram pai ase. Acha. To Isor he morom kuri ase takhan ke, takhan biswas kurina ahise, takhan ke Isor para he bhal kuri ase. Apni khan bi kinika biswas kurina ahibo, enika he apni khan bhal hobo. To enika kunba manu bosti te thaki kena ase, takhan poisa napunche, takhan ahibo napare. Hoile bi takhan jani najani kena boha ase. To etu video to apni khan ek dujon ke share kuribi. Bishi dukhiya manu ase, napara manu ase koile, ami taike free para bi sai dibo. Apni ke to poisa loa nai to na, apni nai koise, etu para loa nai to na? Free, free. Free para. Taike bishi lamba kam thakise, taike moi para tak moi free para kuri dise, but hoile bi taike poisa loise apni ke? Olop loise na? Olop loise. Kiman loise? 3600. Okay. Tai la bemar to olop bishi thakise, etu para taike 3000 tai pare ase. But napara manu to, ekdom napara manu to, ami bi pare tak free para sai diye. But sobke free para sabo enika nohoi, ami bi bhat khai, ami bi clinic cholai ase. Etu para na, thank you so much, apni khan pray kuri thakibi tai karne bi, aru moikhan karne bi pray kuri thakibi, to Isor to anytime dangor kam kuri thakibo. Thank you. Acha, baba bi tai dur para ahise, tai bi manu khan bishi alag alag kisim kisim ete loi kena ahise, but sob manu khan Isor morom para bhal ho ase, aru etu khan sob Isor para he bhal kuri ase, moikhan para nohoi. To baba ke aji hudi dibo, baba laga bemar to ki thakisile? Ami nijor tu aha nai, kintu patient dusra bimari bishi anise. Hoi. Especially suku biya khan. Hoi. Ana tu hole both side biya hua tu duita side bi ekdam bhal hoi kena jaise, chosma bi philai kena jaise. Acha. Ami ana la patient. Etia kiman time hoise tai ania to last time? Tai last year ase, 2023. Acha, 2023 te anise. Etia tak eku digdar hua nai na? Eku digdar hua nai. Etia tak ekdam bhal ase. Aru ami bi lagile, ami bi kuribo koi kena bhabana ase. Acha, thik ase. To etu khan to sob takhan biswas para takhan bhal hoi ase. Dawai tu takhan ke mili ase. Sob manu bhal hoi jabo enika nohoi. 100 te kunba manu bhal bi nohoi, enika bi thake. Etu para apni khan biswas kuri nai bi bhal para. Didi laga problem tu ki thakisile? Menstruation laga ase. Menstruation. Tai menstruation problem poila thakise, poila thaki kena tai ete ahise. Utu time tu taike dui bar, tin bar kura tu ekdam bhal hoi jaise. To 4-5 mahina to menstruation normal thakise. But hoile bi moikhan kha loa time te follow nakuri kena enika kuri thakise koile moikhan aro bi bemar hoi jai. Etu para follow kuribo lage. Etia tai laga treatment choli ase. Manu khan sob prarthana kuribo tai karne, tai bhal hoi jabo lage jaldi. Aro etia Manu khan la kitiabi menstruation tu etu thik kuribo nimite apni khan ghor te jaggery gur olop lobi aru jeera powder lobi, gorom pani te milai kena rati naghuma age te eneka ek glass khai dibi. Eneka 2 din 3 din kuribo lage. Sobke namile, kunba kunba to ek bar te bi hoi jai. Sobke to etu dawai to namile, eneka bi na. To kunba kunba to ek bar te bi hoi jai. But apni try kuribi, etu to eku side effect to nai. Simple ase, juice nisna ase. To etu para apni khan bi yate ahise koile biswas kurina ahibi, bhal hoi kena jabo. Thank you. Na? Kiba kobole ase manu khan ke apni? Viewers khan ke ami kobole mon tu hole, yate aha tu hole, ami khan gao nimite ekdam benefit ase. Etu para ini yate ahi kena apna ki tok sok ase, ini yate saile tu bhal hobo. Moikhan eku dawai dia nai to na apni ke na? Eku dawai dia nai, khali malis hi kurise. Etu para hi bhal hoise. Aro doctor sahab etu para ami khan ke sab bhal hoi di ase. Etu para tai laga YouTube te bi ini subscribe kuri dibi. Aro ini time time te like mari dibi. Ai, apni khan sai thake, apni khan labh pai thake hoile bi subscribe nakore aro like namare. Baba koa nisna eneka like maribi. Aro etu video para tak manu khan ke bi share kuribi. Thank you de. Thank you.